Griff, have you got a guitar one that we can work on? Bit of there, stuff here. Yeah. Canlyniad hyn oll yw profi bod i'w weithiau'n werth chweil estyn allan i'r ymylon a cheisio am rhywbeth gwahanol. Petai hynny ddim ond mwyn cadarnhau a thanlinellu gwerth yr hyn sydd eisoes gennych chi oddi mewn. Ac efallai mae sylweddoliad fel yna oedd pen draw llwybr taith y sesiynau hyn hefyd. Ac os felly, mae'r cyfan wedi bod yn un llwyddiant mawr ysgubol. Ella. Mae Charles Hazlewood a'r Super Furries yn ymgasglu ym mhen cadlys y band yma i Cardiff. Yma hefyd, mae Costas, nodianydd a chyfryngwr cerddorol a cheidwad cyfrolau'r ysbrydoliaeth a'r creu. Yn ofalus a manwl, mae o wedi cyfnodi pob nodyn a chord a darwyd drwy gydol sesiynau canolfan yr urdd. Rwan, gyda'i gilydd maen nhw'n ceisio waldio a siapio'r sesiynau i geisio creu rhyw fath o gyfanwaith unedig. I don't know how soon the A3 should come in, if there should be another A1 before the A3, or if the other arrangement of an A1 should recur. My instinct is you would need another A1 before going to A3. Ond yn ystod y broses o drio creu trefniant cerddor faol allan o gwlwm y sesiynau, mae'r hen rwystrau ieithyddol yna'n codi eto drachefn. A1B again, and then A3. Yeah. A1, B1, A2 ac yn y blaen. Mi ddylsa fod yn broses syml, sŵn di sŵn a chlust i chlust, ynda? Carry on, Phil. Who misses? Mashup. Everyone play the main riff to start with and then splinter off. Is that the plan? So if everyone's unison to start and then... sax and violin and everything. It's better with two, isn't it? Genedigaeth raddol a styfnig sydd i'r trac Moroco, pob anadl yn frwydr, wrth iddo faglu ffordd a siap a personoliaeth. Fydwyr clasurol yn hel ati'n full-on a lusty, i geisio cael gafal yn chwyrlu gwgan gwallgo gwyllt cian. Ond ofer yw pob ymdrech, ac mae Moroco'n cael ei roi i orwedd yn dawel o'r neilltu. A mae'n amser. Fe fydd yn cael ei atgyfodi a'i weithio ar gyfer album nesa Super Furry Animals. Dark Days, Light Years, ar ffurf y track The Very Best of Neil Diamond. Ac felly, ble nesa? Efallai,
rhywlen y dyfodol, a byddwn ni'n cerdded ar hyd rhyw stryd yng Nghaerfyrddin, y Methesda, neu hyd yn oed yng Nghaerdydd. Ac ar adain y gwynt, fe fyddwn ni'n clywed rhywun yn chwibiannu citgan a dyfodd o egin a gwraidd a sesiynau tymhestlog hyn. Pwy a wyr? Pwy a wyr? Let's have a cup of tea! Cup of tea! Ac fe fydd y Super Furries yn canu yn Wakestock 2009 heno am 10 munud wedi 11.